Kok diulang lagi sih? Molo so ro, sian dia be? Dilehon donganku do i, Tulang. Anak ni na tarhona do i di huta. Aha pe didok Palesa, ibana ingkon laho tu Cirebon. So tung hubereng ibana marsogot. Bapak ini pun, jangan bela-bela dia. Ah, au unang sampe songon i hamu tu ibana. Molo tung ibana be umbuat golang i. Molo tau tu ibana sian Cirebon, ba tu ibana laho. Holan hita do hami di desa on. Suru ibana mulak tu huta. Di huta-hutanta pas pangalahon jolma songon i. Si Saban mulak sian Cirebon. Jabu do. Au mangatur. Au do laho manang ibana. Mak, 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 udah, Mak. Ho ma laho, ho ma laho. Na garangan. Sogo ia ni iba sian nangkin. Sahat, akhir-akhir ini Ibu lihat sepertinya kamu ada masalah. Ada apa, Nak? Nggak ada, Bu. Aku tidak apa-apa, Bu. Kamu yakin? Iya, Bu. Aku tidak apa-apa. Nemidu. Nemidu. Horas, Eda. Horas. Songon na ro hamu na dua, Eda. Apala na porlu? Masuk, masuk. Apala, Eda? Urupi jo au, Eda. Hubungi hamu jo nomor ni ito. Nga masihol au naeng mangkatai tu si Sahat. Boi, Eda. Asal ma jelas. Ah, Inang, udah nian. Pos ma roham. Molo so adong hepeng ni namboru i, au pe manggarar. Halo? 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 Boha berita ni itongku, Desa? Sehat do, angkang. Molo i Desa do nai? Na naeng mangkatai tu hamu. Horas ito, sehat do hamu? Sehat do, Eda. Dohot angkangkingku? Sehat do hami sude, itongku. Molo i Desa do angking, lagi laho tu mall. Molo ho ito, sehat do kan? Agak hurang sehat, ito. Nga masihol hian au tu berem si Sahat. Boha do ito, burju do ibana? Ndang disusai hamu kan? Sai tahe do. Ndang marhubungan? Ulang pikir ito, taringot berengku si Sahat. Burju do ibana. Alai pas sikola ibana lagi ndang jadi. Sogot ma au ate ito mangkatai dohot si Sahat. Bah, nga jam piga on ito? Boasa ndang mulak dope nga jam songon on? Biasa ma ito, molo sikola di kota on, godang kegiatan ekstra di sikola. Toe ma, molo songon i ito, pos rohangku do itongku. Pasahat ma tabingku tu eda dohot anggingki da. Sahat. Aku kakakmu. Kamu jangan takut mengaku. Di mana kau jual gelang itu? Beritahulah di mana tempatnya, biar kakak tebus. Kakak bilang pun nanti sama mama, biar HP-mu itu dipulangkan. Kata apa lagi lah, Kak, yang akan kuungkapkan untuk membuktikan bahwa aku bukan seorang pencuri? Dek, semua sudah jengkel padamu di rumah ini. Nggak mungkin lagi kau bisa mengelak. Nggak ada kau ambil dong, Kak. Nang oto ma ho, so iboto ho tumbang. Ndang olo be au mangkatai dohot ho. Ho ama ni Lesta, unang be sai dibela-bela ho berem na so hurang ajar i. Ingot da, ibana ingkon laho do sian jabu on. Iya, Pak. Makin tak nyaman rumah kita ini kalau si Sahat tetap di sini. Tapaima ma jo saminggu on. Molo so mangaku be ibana, taruhononku nama tu huta i. Boasa pola pataru-taruhon i? Pasuda-sudaon hepeng. Lot ma mabuk jolma na sisongon i. Mak, kenapa Mama nggak kasihan sama Bang Sahat itu? Satu pun kita, tak ada yang sempurna. Gimana kalau bukan dia yang mencuri gelang itu? Ah, diamlah kau. Menasihati pula kau sama orang tua. Jangan minta-minta uang lagi sama Mama ya. Minta sama bapakmu itu. Nunga, nunga sae be. Apanya yang sudah, Pak? Lihatlah, sampai jam segini dia belum pulang. Pasti dia pergi berfoya-foya, menghabiskan uang hasil gelang itu. Film. Songon na marmera-mera bo i. Na mabuk do ho? Ndang, Tulang. Na paloja ho nangkaning ahu marbola di sikola. Ni on da, Bem. Ahu ndang boi mambela ho tu nantulangmu, molo bolak ho golang i. Boasa, Tulang, porsea ahu na mambuat golang i? Ala ndang porsea ahu adong jolma mangalean hape na arga songon on tu ho. Asa diboto ho, satongkin arga ni golang i arga ni hape on. Di bulan ni on pe hubereng, nga leleng ho mulak. Na laho ma ho ra marsonang-sonang pasuda hepeng ni golang i. Ahu pe porsea ho do mambuat golang i. Taringot aha pe nga hubahen tu tulang. Jala i ma na sasintongna. Terserah ho ma, bere. Molo ndang dibolak ho minggu on, pataruhononku ma ho mulak tu huta. Gadisonku ma hape on pangganti ni golang i. Ndang sarupa rejekita na i sondang. Marnasib do na i Sahat, itona i olo pasikolahon si Sahat. Molo ahu, susah hian do huilala, molo sadari pe ndang marmekap. Molo ho, nasibmu. Mardongani amanta parmabuk ma ganup borngin. Eh, na i sondang. Hubereng songon na jonok do si Sondang dohot si Sahat i. Na adong do hubungan ni halak i na dua? Aho nian i da, dakdanak dope halak i. Alai molo hubereng, burju do si Sahat i. Pas hian do nian gabe helam, ia marrongkap ibana tu si Sondang. Ai nunga diberengku, so adong be baoa di huta on na denggan sian si Sahat i. Ah, unang ma jo tahatai halak i. Ibaen na ro pe ia tuson, naeng maminjam hepengmi do. Laho tu aha haroa ho maminjam hepeng na i Sondang? Ai ndang dilean ama ni Sondang haroa hepeng tu ho? Ah, unang ma jo mangalean, harupa situak na mangido sian ahu. Ndang tarparbagai do ba, mate mauk nama imana di kurian. Maksudhu nian, hupinjam ma jo hepengmi. Asa adong sitiopon ni si Sondang laho balanja tu onan. Hulean pe da, alai pintor paulakhon ma sebelum akhir bulan da. Dohot bungana. Olo da. Sahat, ai si Megi nga laho sikola. Boasa ho ndang marrabotta? Bapak guru bagian tulang. Alai naeng ujian kenaikan kelas. Alai annon sore adong do kegiatan di sikola. Jadi berangkat siang do ahu. Molo songon i sahalak ma jo ahu da. Alana hami naeng tu pesta manang. Olo tulang. Molo ndang ala ni na ringkot, so tung hea digadis ho manang digadis. Marsingkor do amangmuna najolo mangalului on baru marsaripe hami. Ros, kamu tahu di mana si Sahat? Enggak, Bu. Emang dia nggak permisi sama Ibu? Nggak ada permisi sama Ibu. Kan kamu kenal dia, makanya itu Ibu tanya sama kamu. Oi, dua ho. Nga ho do modom dison? Mambuat tas na balga muse ho. Nga ro, Lae. Stres au, bah. Ala rasa jabu ni tulang. Ndang tahan au disi. Nah, kan nga hudok tu ho. Ingkon hita sandiri do manjujung ngolunta. Unang mangusandai na asing, age pe keluarga sandiri. Toe ma, unang pola stres, Lae. Hita ma tu bagas ma hita. Iya, ada tersemangat. Apa lagi ya? Bagus apa so? Apa sih gabe larang sih pulang? Songon on, Lae. Unang pola sungkun, Lae, masalahku da. Lu siapa boto-boto masalahmu, Lae? Molo au, ndang parduli au parsoalan di ngolu on. Pangidoanku, di kosmu ma jana manompang. Paima dapot tu inganan, jala manang aha pe tahe na boi ulahononku tu joloan ni ari on. Molo masalah na tinggal di kos on, lomom, Lae. Au pe las sian do rohangku dison, Lae. Mauliate, Lae, satongkin pe au dison. Molo so adong pe dapot tu jalan kaluar, Lae, ba paling mulak ma na au tu huta. Ndang mela ro, Lae, mulak. Dison ma hita torus. Masalah biaya, tenang ma ho. Au tusi. Alai bantu Lae au da. Adong karejoanta na tumenggan. Boi ma, Lae, molo mangurip di karejo. Alai karejo aha tahe, Lae? Unang pala sungkun, na pasti dalan ni hepeng ma. Huhut ni ma jo, Lae. Dung ni mangkatai di parpudi hita, sai hubungi nomor ni Lae. Hape ndang aktif. Aha na masa? Nga disi hita tulang, Lae. Ah, berarti nga tusi be persoalanmi. Toe ma, unang pola pikiri. Turun muse hape na baru tu ho. Arga 9 juta muse tabuat tu ho. Hape parjolo i, arga 6 juta do i. Mauliate ma, Lae, molo songon i. Ndang mungkin be mulak si Sahat. Nga kosong be kamarna. Ari buat be sude. Tu dia ma laho ulaning i? Aha ma sidohononku molo isungkun ito muse? Nunga be, ndang sipingkiron jolma sisongon i. Nunga mulak di tu huta. Iya, Pak. Pastinya ke kampung itu. Karena Mama mengancam akan melapor ke polisi. Takutlah dia. Itulah buktinya dia itu pencuri. Bagaimana kalau tidak ke kampung? Ah, kau bagaimana-bagaimana terus? Peduli kali kau nampaknya sama si Sahat itu. Yang jatuh cintanya kau sama dia? Ih, mama inilah, kayak gitu kali pikirannya. Namanya juga pariban. Seperti apa pun dia, tak setuju aku dengan cara dan pemikiran kalian ini. Kasihan kali lah aku sama namboruku itu di kampung. Lah so hea do ho mangurupi au. Kau mau marjambak ya? Asa i be. Riba. Lului hamu ma jo ibana. Kok jadi kami pula yang mencari dia, Pak? Nga gila be bapakmu na on. Sarupa dohot berena i. Begeda Pak Lesta, mate patoho i, ndang parduli au. Disintak horong gurimi nian i. Inilah tanda-tanda kiamat itu, Pak. Anak melawan bapak, istri melawan suami. Udahlah, Pak. Let's go back. Woi. Hah? Ada. Parjolo ma, Inang. Pulsa kuota. Pakai kartu apa? Yang berapa? Yang 10. 10 ke 12.